Emprezáriu iha RAEOA konsidera programa Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste motiva tebes sira atu investe iha setór agríkola. Emprezáriu lokál Francisco Pui konsidera programa sira ne'ebé daudaun ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste implementa iha territóriu nasionál motiva sira atu investe iha setór agríkola. Tanba ne'e daudaun ne'e emprezáriu ne'e investe ona iha área ortikultura, liuhusi kuda batar ho rai medida 5000 metru kuadradu, nune'e mós planu sei kuda produtu sira seluk tan. Planu husi servisu, ami servisu OCC durante ne'e motiva tebes ami, hanesan motiva tebes ami para oinsá ita servisu ho ita-nia agrikultura sira, haree rai ne'ebé maka abandonadu, haree rai ne'ebé maka poténsia ba bee, rai ne'ebé sei bokur, ita bele kuda fila fali ai-han ne'ebé maka tuir rai ne'ebé maka ita haree. Foufoun mós, ha'u hanoin katak metru ne'ebé ita kuda ne'e, distánsia ne'e rabat liu. Rabat liu tanba ita uza kada hun ne'e iha 20 sentímetru. Mas depois nia komesa moris, ita observa, to'o agora nia furin ona, ita haree katak batar ne'e fó rezultadu di'ak. Daudaun ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste servisu maka'as hodi transforma agrikultór sira atu sai nu'udar emprezáriu agríkola. Tanba ne'e implementa ona programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu, ne'ebé hetan apoiu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, hahú investe ona iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi, Lautém, Viqueque no RAEOA, nune'e sei implementa iha munisípiu sira seluk tan. Adérito Ximenes, GMN.